Mana beli makanannya, Dek? Yuk, kita beli makan burung. Yuk. Yang kecil aja, Bu. 2.000. Banyak, Dek, burungnya, Dek. Pegangan. Pegang, berani nggak? Banyak, Dek. Mau. Kejar, burungnya kejar, Dek. Lempar, lempar. Makan burung, makan yuk. Tuh. Dulu, Dek, banyak dulu, Dek. Burungnya mau makan, Dek. Warnanya apa? Putih mana? Oh iya, ada yang putih ya. Lainnya warna apa, Dek? Nggak mau, udah kenyang toh. Mancing. Dapat enggak? Pakai jaring, kalau nggak bisa pakai jaring. Susah ya? Susah, Dek. Adek bisa? Coba. Dia selalu optimis. Iya, nggak dapet. Cepet dong dapetnya. Nih, pakai jaring. Hore! Dapat, Dek. Dapat warna apa, Dek? Mana? Coba lihat sih. Warna purple sama. Yeay, dapat. Dapat warnanya apa ini? Sama? Red. Ya, red itu apa? Red itu bahasa Indonesianya merah. Ditaruh. Warnanya apa? Warnanya apa ini? Red. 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 Aduh. Ini warnanya apa? Bintang. Mana? Itu warnanya apa? Alhamdulillah. Iya. Kasih tahu. Ini warnanya apa? Green sama apa itu? Nah. Yeay, dapet. Warnanya purple sama. Adek sudah. Pilih hadiah. Uang apa telur? Apa itu? Yang kemarin enggak ada Buku? ada nih sama Dapat apa, Dek? Dapat buku. Adik main apa? Main pasir. Mau bikin apa? Mau bikin bunga. Warnanya apa bunganya? Warna? Blue. Jadi enggak? Yeay, jadi. Potong lagi. Potongnya pakai sendok aja. Wah, hancur wes, hancur. Hancur. Bikin lagi. Asik nggak, Dek? Main pasir, Dek? Asik.
Senang. Adik seneng tak? Mana muka senengnya? Banget. Gimana? Seneng banget. Ini ada permainannya sama burung-burungnya, ada tepung makannya juga. Tapi ada pasir-pasirnya. Aku mau naik jajan dulu ya, sama beli bubur dulu ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And share. And share. Wassalamualaikum. Dadah dulu.